Tosaíocht a trí, Rialáil go héifeachtach agus go neamhchlaonta. Áirítear le seo, údaruithe a bhainistiú, monatóireacht dhéanamh, chomhlíonadh na reachtaíochtaí agus rialú a thiomáint trí chomhlíonadh agus aimniú bunathe ar risca. I measc ar gcuspóirí a chuirigh ar gomas é seo a bhaint amach tá. Tosaíochtaí chomhlíonta agus gníomhaithe a chur a bhaim ar bhain risca. Ar guachtaí Rialála agus ar mon fianaise láidir a úsáid chun imscrúdú a dhéanamh ar bhealach tráthúil córéireach agus straitéiseacha. Mhuirín a chothú trí ghealtaine sa hacada go cheasfach agus trí straitéiseacht madidir le conas a dhéantar cínti agus a ggurtar in Iúil. Ar geantar Mhuirí a bhainistiú go hinbhonathe ar watha le leas sóisialta, cóhéal agus acnamíocht don stáit. Mar thura ar sin tá muinín agus meas ag mara as ar gciontarracht straitéiseacha agus chorram agus as I réimis chomhlíonta agus aimmethe bunathe ar risca rud a hacaíonn le cultúr chomhlíonta sna pobal ar a bhreasta líimiad.